Poina no joto takuk te bukuk sanga ani khani hamjongmu te kohormu hingke norok tabuk video kaisa nai naidi ang bini kisa kok sanai sipaglapsa totra khasi ren gama yang sipaglapsa suak botolsa totra khasi ren kai bokri pan kasana atinta ko suak abia sa suak botol sa kai sipaglapsa kle totra khasi rikai akai tai khiri to ni kai bo khri pan nang nai hai adu bab to lub le bo ja khrinya khanang khasi ka ban lub ni phare mai anu bo tong sia hamje simon tong sia ti purom komang sa ta bo ni lub ko hamje samse nisle jak ngai nong ko ati ro tong sung simon tong bala kanung tong ma samata sipaglapsa kai tai suak botol sa kle khri to ni ka anti lub boro ro ma khri nang nai ka nung khri nya ka tam se be khri si nai ta o video na tui no kisa kok sanai norok khana kana tei nuk khana sabo obo hingke bo chini Tripura ni ekjon blogger no chini selai to onek senior haipa no bini kok no sanani nangkha tangle sana nangkha himane bo omtui word just language je use khlai mani obo bo bini saising ni bagai use khlai bo swan chugya da je abo chini buri rong ni izzat सम्मान मान मर्यादा chini o jaga tongo bo chini मान मर्यादा tamo सम्मान bo khalai de chakha tamo omti rong no ki tui boro rok video khayo haide bini a je word rong no jera rong no khaita mungnai jera rok chung family tei kaise video nai mani bo tongla na hingga o somoy rogo nai khaita mungnai jera rok ta prottekta jera rok ta buni je generation ni jera rong ni yago prottekta ni jera ni yago no mobile tongo borok sini selai te expert bo jaga tamo naiman tamo khlaiman lekha pora ni bagai tabuk omting ni thangka borok siwo borok jori click khajating thakai bini video no naijating thakai bini je word guli je bo use khlaimani o word guli ki chamani kok deng kha norong no wan sudi bina je word guli bo je sawo je video kai khlaimani o chamani kok deng kha angkai belai kai chaja gya o chaja gya ne bagai ang o video no no message teserina ni musungo omti blogger rong no sing tamo ni wan chungnai bono sing tebo de support lai nai na bono kisa omti hai blogger ro kis hasal de tong lai na abo norong no wan chukti bo tabo o word no ti bo muti ke video khai dikha ngai tamong na bo jaga views ka ham manai bo next time te sa khlai pinai e mane pina bu loi sing ri tong nai ngai norok omti he video rong no de nai na muchung je ani sere ro je omti hi nai omono situ ba nuktu ba obo hai na sering tu ba angokra sakara ro kaisa video nai puro omti he opoman manthu sabab opoman mane chung bo ha song bai mobile kalangai iko kun somoyo click khajating thango naijating ni thango bo somoi naijating ge omti he word dong khana ke singna singna jakai hedi ba tam la singna man phon man session ni thango he over there kaisa video senamung kha bo je word te je video senamani te khorokcha o su hamya word no busu tai hamya ka bo o video no senamti ka bini bo to man sonman to ses bin man sonman bo tamo bo busu bujia are views mano to kaham kok siblena rang mano bo kaham kok no sini youtube to platform of hai to omte no hyper no play di kaham kok si video sanam di rang phainai ni mehanat de nang phainai tang khaya tong nai ba hai pan to omti wan rong no bahai ke use khlai video khlai mang kha ban কিন্তু ang je o video je kok se sanai bo ban kun personal shotruta bo kre bo bai ani kuno jole lema bo kre golai ma bo kre ang sudu bine aj samono lasi masisa hai bong jakha hanga ang jodi bini o je word rong no bo use khlai je video sna mane obonno rong no jodi khanaria hangai to ang tangai bini kong no sa norok ani uporo saje gyang nai ngo boni bagai ani video bo bini a je word rong samano norok ma khana nai ranjok norok ma khana nai khana ka se norok bujina I thing no tongo bini o kok samani chama deng kha saya deng kha norok bo saimana ngai hai pan se bo omte he video jodi tabu khlai views mane ka ham bo
wansugana bo next time te som tui no video khlai pinai ngen norong no wansug de tamo khaimani cha haye diba joto no borong no bole wansungna moton joto no khomata tongo ngai sini Tripura wala ang nugo omti hai mane tasu blocker rok mane eto baje nungra language no use khlai bazar snapani over real pok ang 10 bosor joratoi ang YouTube nai tongdo ang jokhon ani tun channel kire opropon ang nayo YouTube onek video rok nayo onek blog rok nayo songma rok nayo ang onek nayo jo to jagani no nayo sudu sini Tripuran sini nayo khaya an khane apikun hingsa kire ang omti yang joto ni naithok ba nainani moton gang nayo কিন্তু sini Tripurani blocker rong khai tamo language amsuke sitra khai khlaiman hunoi ang babi simaye tabo khai naidi busuk language sitra khale blog rok snam pa abo ekta kok de amte he blog rok Tripurano kunu unko khlaine de mane সম্মান tunai de abo dubi dinani kok sing sible buri rok to dubi jang no kaisa tabuk sini notice ko ilama budi rok blogger tongo borong no tang waisa ko no borong ni blog rok nai mani emon hamya kok rok samani nugya nda borong ni blog rok nai kan ga kaise nugja go million views phai tangai broki word hamya ব্যবহার khlai de phaiba oboya sungkai ta mubabi sini Tripuran boro rokai blogger ng thakai no views ke kom phai ka hangkai no tam babi sung kok hamya no sini ja sini সম্মান no নষ্ট খাইয়ে जों অবলসে जों ভিডিও সুনাম নাই হিংকাইছে ফাইনাই হিনো वानसुगु অমতি অবরং অমতি নো তাও वानसुगि जों सेसिनि जे ब्रिरक जे ब्लग कार खाइनाय रक जे ब्लग खाइनाय रक सिनि ब्लग नितिनो जों नायथ तो खाइति बिसाय तलांमान अबसे वानसुगि borong no thangai nai di kaisa word kaisa hamya de borong no samane nuk million manjak tangai million manane ba lakh manane language kharap no language hamya no use khaina nango bole noro bahai ke wanchu gya ba language hamya no je use khlai ki no je saka khai no je anoro view phaya no abo nini সম্মান che nini izzat che nini man che nini man সম্মান no se hao lui mano nung ekjon burui nung chula jodi amtike kok sakaise nung bono se protibad khainani nono sau protibad khainan chelarok de nono ulta protibad khainane nono chelarok de thang protibad khainani no samani khabia sapia ba emute english ne gobone bagino ang wanchuka chung bai chung no mas salaisinai next time ang nono request khlayo nung amtike language rong no Mixta khlai amte language rong sarabo blog snamano tesono nang ani personal hisabe so nang bang kuno chotrota o kore opone bagino ang nono koyo je nang amte rokhai language use khlai blog rok ta snamdi ni hamjangnai bo borok tongo kubang manungo jinis no se wanchukdi nono hamjangnai bo borok tongo kubang ma ni naro views phaima bo amtaji phai nono hamjagini phai nung bong na amti di message rina ba jeni ni language saya rok sawoi abo ba nung bo tam na nije chicken tukon sa khaima haisi bula oputi siban su bi nung ni hamjangnai boro rok ki ni na language no khanawoi boro jajakla obone bagina tini o video ang sanamna ni nangkha hingke ang o video no snamoi norong no kaisa message dorita norok nai bujidi ngam sungna ani norong thani pohirmu gaoran mathakisinai o salai mungbo jotono no sarika